Tub, koj maiv dawj dawj cuag es kuv twb ua luag tsis tsum. Qab tsuas tob li tob. Txaus ntshai na ib tsoom phooj ywg. Hnub peb tuaj mus yos hav zoov, peb tuaj ib, peb laij si na, tob kawg na. Ib co tseem tab tom mus tom no na. Na hauv na, tuab me nyuam zoo zoo na. Ntxhab them na, phooj ywg ntawm no na, ntxhab kawg li. No rau sab tid, no saum no, pob zeb pob tsuas loj heev na, pob tsuas siab siab saum no ib tsoom phooj ywg. No yog ib tsob ntoo loj loj li na, saum no yog ib phab pob tsuas thiab na, pob tsuas siab siab saum no. Peb nqis saum no los mus, los saum no rau tom no los na. Ib zaug no kuv thaij nej saib lawv mus no hauv, mus nyuaj kawg nkaus li na. Tuaj khov kho na me. Ib tug ntshai ib tug zaum los xwb na niag ntxawm. Yeej ntshai ntag na. Lub caij no dej twb me no, lub caij dej loj loj mas hauv tiaj pob zeb no dej puv nkaus mas haj yam loj na. Muab Maj mam mus na. Mam mus, mus tsis tau mas sib tuav tes mam mus na. Ntawm no nrad tob kawg kiag li na. Tab tom hle khau na yuav. Los los zaum pem toj no tso, zaum pem toj no, zaum pem toj no lawv mus tau tso, ntshai li. Ntshai a, kuv tseem pab tuav nws na. Nws co co li tes kuv ntshai tes kuv tuav nws rau. Txhais ko tseem poob hauv. Maj mam pab niam. Mam mus na. Ib tsoom me phooj ywg. Kab lias, npawg niam, ib ntsis mam tuaj khaws. Mus txog tsis txog kuv ib ntsis mam tuaj khaws. Yeej kawg li khau xwb los lawm. Pom ncaj ncaj tau. Kuv tab tom hle kuv txhais thiab na. Kuv hle kuv txhais, tos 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 pab es kuv txhais thiab pog thaub. Paj qab zib lub ris twb hle na, nej txhob thaij paj qab zib na. Tiag tiag, tos tos tos, muab txhais rau nws auv rau, nws pog tom no, nws mus khoob xwb, muab txhais nws auv rau. Yog txaus ntshai kawg li os lawm. Mem thiab npuav. Thaij kuv mus saib. Qab tsuas txaus ntshai li txaus ntshai. Nyob zoo na, txaus ntshai kawg li na. Nej nrog kuv mus peb mam saib na. Tau koj tis nyaj. Niam, niam los, tswv li liab a. Kuv los tau ob txhais twg. Tuav los rau koj ib txhais. Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg, kuv tseem tab tom ib sab tes thaij nam thiab no na. Peb mam muab, qhov no mas nws yeej zoo li no txaus ntshai kawg li na lawm. Pog mos tias mas thaij duab saib. Thaij duab saib. Ob, tod zoo nkauj kawg tso tod cas nqi. Tom no txaus ntshai luaj os. Qhov peb los los saud los, los zoo li no txaus ntshai kawg li os lawm. Qab tsuas pem no. Rau saum no na, qab tsuas los yeej siab. Pem no dej txawm ntxhee nyob tom no, ib ntsis kuv mam mus thaij nej saib. Xub ua hauv sub na. Tam sim no mas kuv los tshwm rau ntawm no lawm na. Nws yog ib qho chaw uas zoo nkauj thiab. Peb los rau puag saum no los na. Los saum no los rau sab tom no na. Es kuv mam los rau sab tom qab pob zeb tom no los rau ntawm no. Tam sim no kuv yuav caw nej peb mus saib lub pas dej thiab tus dej ntws tsaws tsag zoo nkauj heev na. Peb mus no rau hauv na. Nej, txiv, thab tau kev a. Ntshai kawg li os ib tsoom phooj ywg. Hnub no mas peb tuaj mus yaum hav zoov ua si thaij duab thaij nkauj. Tiam sis peb tsis muaj nkauj thaij ces peb tuaj mus qw los vaj vaj. Leej twg muaj nkauj zoo, leej twg muaj sij hawm caij nyoog zoo tuaj saib na, tuaj saib thiab tuaj thaij nkauj rau tus dej txawv ntxhee no nrog rau cov pob zeb no zoo nkauj tshaj plaws na. Saum no na, dej, pas dej ntsuab xiab rau ob phab no zoo nkauj heev os. Phab pluas no zoo nkauj heev na. Tam sim no peb yuav los mus, peb mus no rau nrad. Yuav coj nej peb mus no rau nrad, tiam sis mas tsis paub yuav mus qhov twg ntxiv na. Rau nrad peb lawv los ua ntej tag nrad lawm, kuv tus niam laus wb los thaij ua si rau ntawm no xwb na. Yog ib lub pas dej loj loj zoo zoo nkauj heev. Ha, o, nrad mus tsis tau, mus pem mus los. Ua yog, yog ntawm no nrad pob zeb loj dhau mus tsis tau ib zaug no, rov qab mus pem no. Yog kawg, zoo nkauj tshaj plaws li os. Saib no, kuv coj nej los saib li no xwb, nram no mus yeej tsis muaj dab tsi zoo lawm. Ces kuv coj nej los thaij los tso tseg li no. Ces kuv mus tam sim no peb mus pem no ces peb mus ces tsis muaj dab tsi zoo thaij na, peb twb nqis saum lub qab tsuas siab siab saum no los tshwm rau pem kuv tus niam laus no ces wb rov qab mus no pem na. Twb yog nws txhais khau poob los no wb los khaws xwb na. Khaws tau ces nws mus no pem, wb mus pem no wb mus caum lawv. Vim rau qhov tias pab puas tag nws mus pem no tod lawm. Ces peb mus saib na. Ua dej pob tsuas zoo mus kiag li na. Mus mas yeej nyuaj kawg li na. Tiam sis mas twb yog kuv los nrog nws khaws nws txhais khau thiab los thaij ua si ib qho chaw zoo nkauj rau peb saib. Txaus ntshai kawg li os. Qab tsuas tob li tob. Ib zaug no lawv dua twg tag lawm, tshuav wb ob leeg xwb. Sab los sab, kev pob zeb npaum no na, qab tsuas siab npaum no na. Sab teb chaws Nyab Laj no na. Ib zaug no wb rov qab los txog ntawm qhov chaw peb nqis saud los tshwm, tam sim mus no rov qab mus nram hav dej na. Sab kawg, ho ntshai kawg li na. Puag thaum ub a, muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug a, tau tuaj mus si rau pem lub kwj ha no na. Ces ib ntsis ces nws mus tsis tau ces nws kom tus hluas nraug rub tes los nws txaj muag, nws tsis kom tus hluas nraug rub tes los nws mus tsis tau. Vim yog dab tuag npaum no ne, tos li lawv tham tias sib tua tes mus dhau tus dej no es cia sib nyiam lawm no na. Khub hluas nkauj hluas nraug los yog khub niam txiv twg tsis sib nyiam mas tuaj dhau tus dej no mas cia sib nyiam. Yog dab tsi sib nyiam? Yog nce pob zeb pob tsuas koj khawm kuv khawm koj ib chim tes nyiam xwb las a. Thaij ntawm no seb. Nej ua tsi os? Nej ua tsi os? Os, dej hauv tob tob, kwj ha loj loj hauv. Kuv coj nej peb mus saib hav tsaub liab li hav tsaub liab. Ntoo loj li loj mus. Nej tho plawv toov laj mus noj los? Ub, nkawd tho plawv toov laj no, tho tau ib lub no. Nej pes tsawg leej tho? Os, sab kawg li os lawm. Txhob co co nplooj koj kuv tshuab tau luag hos. Wb tsis muaj ntag. Tsis muaj kiam, muaj ib rab riam ib rab txuas tsis tau, tsis tshua tau dab tsi niam tib ev. Los peb mus. Peb mus no nrad peb saib qab zeb qab tsuas no. Daim daim ko taw sub a. Lawv hais tias toov laj no ces cov zoo li tam sim nej saib no na. Lawv txiav ib re nplooj rau kev no. Cov tsis tau pom tes nyob rau no. Pob zeb pob tsuas siab zoo nkauj, pob zeb loj. Ntxim zoo mas zoo nkauj tab mus kev mas ntxim ntxub tshaj daim ko taw tshaj plaws. Mus tsis tau li na. Sab sab lawm, tuaj ib hnub no. Nkag cov kis zeb, kis tsua no mus xwb na, dhia tuam yam tej qhov no mas ntshai kawg. Nej ua dab tsi thiab os? Ib zaug no mas tav su mas tus ntov tsawb los muaj, tus ntov toov laj los muaj, tus dej zaub hav zoov los muaj. Neb los lawv nplooj, wb los lawv nplooj rau koj. Os, koj tuav ncuav, ib lub paj tsawb saum ko ne. Nej tsis noj paj tsawb nej noj nplooj los? Es kuv tseem hnyav rau lub pob zeb no ntag los? Yog, nej sim saib lub pob zeb no nws tsis hnyav li kuv, kuv tsaj tsaj nws, nws ua zog ne. Lawv twb tias hnyav cuag pob zeb no kuv hnyav dua lawm lauj. Pas dej ntshiab nram no. Hnub no peb tuaj mus laij hav zoov. Lawv hais tias hnub no tuaj laij ib hnub mas nws zoo dua thiab muaj kab mob mas peb tuaj mus ua tsev nplooj tsawb nyob pem zoov no. Lawv nplooj tsawb mus qhwv piav los? Ua li ntawd na, qhwv thiaj tau noj na. Rau qhov tias teb chaws cav yus tsis xav noj dab tsi li thiab, tsis xav nyob nram zos thiab. Lawv nraud los thiaj tsis lwg tau tus kav loj loj los. Yog yog tab nkig nkig. Lawv los saum no, qaum nplooj yog sab saud. Tus no nws yog ib tug ntxhais nyob nroog nws tsis paub lawv nplooj. Peb tsuas lam hais si xwb na. Twb yog peb cov zoo sib dag peb lam dag xwb na. Peb puav leej yog ib pab nyob toj siab yam nkaus. Ib yam hnub peb yuav npua tom kiab, yuav rau nyiaj peb yuav tua noj. Hnub koj me niam peb mus peb hais peb sib dag koj peb luag kuv yeeb tag. Npawg Nyab Laj tias rau nyiaj thiab kiam ne, kuv tias rau li cas, kuv xav mas yuav coj mus ua si xwb no. No npawg Nyab Laj, o cas ruam luaj na. Koj yuav zaum ncuav los? Ib qho txhuv me me, zaum tes zaum. Zaum tes zaum ib ob hnub peb mus tej tsam peb tsis khoom rau koj noj piav. Tsis noj paj tsawb ntawd los? Koj twb hais xam xam paj tsawb tab ntawd loj dhau. Loj loj li ntshe ib tug mas noj tsis tshua tag, ob tug mas tsis tshua txaus ne. Yuav noj nyoos tam sim no yom. Ib zaug no sab sab lawm mas ib tug los mus lwm nplooj, ib tug mus ntov toov laj. Ib zaug no nws yog pes tsawg sij os. Li yog hnub no peb tuaj laij khoob hnub hnub xwb tiag na yom. Peb mus nram no, nej nyob nej peb mus thaij ua si nram ntug dej no seb kuv coj nej saib na. Peb tuaj mus nyob hav zoov mas tsis muaj chaw nyob, tsis muaj chaw pw mas peb pw tej qab zeb qab tsua zoo no na. Pw li no nyob li no, tom no khoob qho zoo no na. Hmoob tseem pw pw, Hmoob tseem dav dav yog nplooj pua rau no qhuav qhuav. Thaum no tob tob li no lawm, tsaus tsaus, coj peb mus nram hav dej. Peb tsuas nkag mus li no xwb peb lem rov qab nram hav dej, rau tias tsaus tsaus li. Ob, tus me nyuam aj nrad twb tuaj nyob nrad na. Cov me nyuam aj, cas nej ho nyob nram nej es nej niam thiab nej txiv ua twg tas os? Zoo nkauj heev na nram no na. Nws yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws. Nws yog ib thaj chaw muaj pob zeb tshaj plaws, yog nyiam pob zeb mas nws thiab nyiam dej mas nws zoo nkauj heev. Yog tias yuav mus kev mas dawm taw tshaj plaws, ntxim ntxub tshaj plaws na. Mus tsis taus, peb mus mus ib hnub ko taw mob tas ua li na. Peb los pem no los na, peb los pub pem ob lub pob tsuas tshwm saum ncov roob, nej tab tom saib tsob ntoo saum no los mus. Peb los saum no tam sim no peb yuav mus rau ntawm no, nram no kuv coj nej mus saib nram no. Txhob mus saum tej saum. Pob zeb loj, dej ntws rau tom no ib zaug no tshav tshav kub heev thiab ces lub caij no dej me me, ces dej qhuav na. Tau ob xyoos no, xyoo no rau tsaib no yeej tsis los nag thiab ces dej qhuav tas li no lawm na. Kuv coj nej peb mus saib pob zeb. Txhia zaus mas coj nej mus kav kiab na, xyoo no, zaum no mas kuv coj nej mus ncig teb chaws ua si na. Cas muaj ib tug nyob ntawd thiab na. Me ab, txhais tej, koj mus tsis tau, tsis tau. Ib txhia los tshwm pem na. Txhob hais lus, txhob hais lus. Kuv yeej hais na, muaj plhus txhob co tw. Yog los, yog, mus no lawv los mas qhia lawm. Muaj ib co uas ib yam dab tsi uas qhia tsis tau rau nej tam sim lub sij hawm. Npauj niam, npauj niam, npauj niam. Mas muaj dab tsi ya ya sub, dab tsi ya ya sub. Yuav tsum los tsuag tsuag kom dhau qhov no mus, muaj dab tsi ya ya, phooj ywg tias lawv hlawv ib xub siav ua koj no. Muaj dab tsi ya ya peb yuav tsum nrawm nrawm. Qhov no tsis zoo nrawm os, tsis zoo mus li os, lawv los nyob npaum li no na. Tob tob npaum no, kom lawv los lawv txhob qw os. Puas tau muaj neeg los? Ob tug nrad tseem tab tom haus dej nrad thiab. Pob zeb pob tsuas kwj ha zoo li no na, ib tsoom me phooj ywg. Ua zawg zawg xwb. Tam sim no mas tseem tshuav ib txhia nyob rau saum no tseem los saum no los mus na. Coj nej peb nyob tim no. Tam sim no na, nej saib na, tseem tshuav ib txhia los txog saum lub qaum pob zeb saud na. Los nyuaj tshaj plaws na, yuav ua luam los sab tod los los yeej tsis tsheej, yuav los li cas los yeej los tsis tau li na. Peb mus laij hav zoov na hnub no na. Tshav tshav kub mas xyoob tuag tas zoo yam sab tim nej pom no cov xyoob dawb paug xwb na. Ob, cov pem los tsis paub los li. Pob zeb loj kawg, zoo nkauj heev na. Tam sim no peb yuav mus rau nram no. Ub yuj, ob phab no pob zeb kiag xwb na. Phab no kuj yog pob zeb, dej ntws ntshiab si hauv taw no. Sab tim no kuj yog pob zeb, sab tim kuj yog pob zeb mus tag tshwm plaws rau puag nrad na. Mus tsis tau li. Pob zeb xwb na, dej hauv no na. Tam sim no lawv tab tom los tsis txawj tau pem no los mus na, puag ta kuv sawv ntawm nreej pob zeb qhov kis no thaij nej saib na. Ib zaug no kuv coj nej tej saib rau pem no. No pob zeb, kuv pob zeb loj. Nce rau saum roob pob zeb siab no thiaj thaij pom zoo txhua yam txhua tsav zoo nkauj. Rau qhov peb cov poj niam mas nws tuaj mus laij mas tsawg tsawg li. Mus rau sab tim no mas tuaj tsawg tsawg zaum li thiaj tuaj mus ib zaug xwb. Tsawg tsawg xyoo tsawg tsawg hli na. Pob zeb zoo nkauj tshaj plaws, dej zoo nkauj tshaj plaws na. Dej ntshiab si xwb tab sis peb teb chaws Nyab Laj no tsis muaj ntses tag lawm lawm. Tej zaum yog nws muaj ntsis co co tab sis yuav tau hnav mam saib na. Nyob zoo os. Nws yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li na. Los mas, pob zeb zoo nkauj tshaj plaws los. Pob zeb loj heev mas. Nyob zoo ceev faj os neb tus kheej na, rau qhov tias peb pw tag rau ntawm no. Tob tob mam mam na me tub. Haj yawg. Los kuv cum rau koj. Ib tsob txiv ub nyab siav siav puag pem tiag sav. Tsis tau siav, tseem ntsuab ntsuab. Lawv los tas na. Tshuav me niam thiab tshuav niam dej thiab tshuav me niam thiab tshuav niam ntxawm dej thiab tshuav leej twg ni mas kuj mus sav. Haj yawg, ntxhab ntxhab li. Zoo nkauj los zoo nkauj, ntxhab los ntxhab. Thaij yim cuaj lwm los thaij qhov qub xwb ces kuv coj nej los xaus li no na. Peb mus tsev lwm hnub muaj dab tsi kuv mam thaij nej saib, rau qhov ntev dhau tsam nej tsis kam nrog kuv saib ces nej ho tsaug tsaug zog thiab nej nkees nkees nej ho pom tsis tas na. Ntawm no nrad na, ib tug noog zoo nkauj tshaj plaws ya sab tid thiab na. Neeg mas ya nroo ntws xwb. Roob zeb roob tsuas siab siab heev. Hnub no peb tuaj mus ua si ib hnub, tsis yog tias lom zem xwb os, sab li sab dhau qhov lom zem lawm thiab na. Kuv coj nej los saib li no na. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, nej tuaj koom kuv los txhob poob siab, kuv yeej yuav los koom nej na. Me npaj os.